con l'esecuzione, con l'addizione di Maurilio Savona. Pifania di Gaetano Romeo. E vinniru li Magi di l'Orienti, dopu un viaggiu d'imprevisti e stenti, attravirsaru lu desertu immensu, purtannu in donu oru, mirra e ncensu. S'agginucchiaru ê pedi lu Bambinu, adurannu lu pargulu divinu, mentri so matri assai prufunnamenti miditava sti ranni avvinimenti. Tu si lu Re, prigò unu prustratu, si lu Signuri 'i tuttu lu criatu. Tutta la terra sta aspittannu a tia, dissi u secunnu, tu si lu Missia. E u terzu, tu, Gesù, si Sarvaturi, ca d'ogni cori placchi lu duluri, ci vai vicinu e duci lu cunforti, rinnennu menu amara la so sorti. Ascutava Giuseppi pinsirusu lu discursu prufunnu e mistiriusu. Lu picciriddu, beddu comu un gigghiu, era a so vita, era di Diu figghiu. E quannu poi li Magi si nn'eru, si cunvincìu ca era tuttu veru. Nun c'era nenti di maravigghiari, bastava sulu cridiri e adurari. Taliannu 'n celu, cuntimplò la stidda, spalancò l'occhi, ci brillò a pupidda. La notti scura, fridda e mistiriusa, ci passa d'improvvisu luminusa. Sempre del mio amico Pasquale Fiano, ci siamo lasciati che eravamo molto giovani.